kind thing be this now, eh? Why brother Livinus go run leave us like that, eh? No money, nothing, nothing. Which kind wickedness be this? Na wow. So na so life be now. Na so brother Luvi take leave us like this, we dey suffer so. You don see am now. You don forget us because you don get small money. Why brother Livinus, why him wicked like this, eh? Which kind human being be sef? Wow. No condition is permanent, sha. Una well done o. Welcome, Esther. Thank you. Esther, welcome o. Wait o. Don't tell me that your brother did not come to see you people today again. For where? So we take see am o, he no come. Ah, na wow. Eh? Why is Mr. Livinus doing this now? Eh? I never knew he would be a brother who would stay away from his sisters, no matter wetin happen. My sister, nothing happen. The only thing wey happen be say he don get money now, he don forget us. Na so, he don get money now. Na when person get money, go show him true self. Na wa. This life sef get as e be. Eh? So man go just get money and him character go just change. My dear, na so we take see am. But God dey sha. It is well. So how far now? Una don pay government for the shop wey una owe, the tax money. How far? Pay? Where for wan take see the money? We see the money, na im we sit down so like say person die. The one wey dey even vex me pass na say na just 7,000 naira na im hold us so. 7,000 naira. It is well. God go help una sha, eh? Make una take am easy. Make I go prepare food for my cousin Shade. Hey, how she dey sef? I hope say her madness for hospital, e never dey serious, abi? My sister, her madness don dey very serious o. As we dey here so, na only God fit help us. Sorry, eh? Small pikin like God go save us. Sorry, take am easy. Make I go rest. Thank you. Welcome, eh? Good night. Bye bye. Your dress fine o. But give me make I sell and take pay our shop money. Wow. So me, I dey hungry o. I'm very hungry o. I'm hungry. You too dey hungry. You too chop sef. Yeah, Suck breast. I no dey even see am for your No, body. come make I breastfeed you. You're hungry. Dey talk shop money. This is my neighbor. You no go let person think, make you think. Now I want to sit down think. Wetin I go do? You no let person rest. You play music. Any sweet rain that think for me, I jump and pass. Na my husband dey dig am o, I jump and pass. Na my landlord dey dig am o, jump and pass. Any pit wey dem dig for me, jump and Madam, madam, abeg. Madam of the house, abeg, come. No vex, abeg. Come, abeg. Wetin happen? Wetin happen? I don't know how to take put am now. Abeg, make you sit down for here, yeah? Sit down. Sit down, abeg. Oya, talk, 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 talk. I no get time to waste o. Before I go vex burst person head, talk. No, no burst person head, abeg, yeah? Abeg. I don dey think o, of sitting for house, no work, no nothing. Na wetin I go take do make I survive? Na him I come get one idea come enter my mind. Abeg, no vex. Na where I go fit buy gun and bullet? Na wetin you wan use am do na? Eh? I don sit down here dey think o, eh? So I don think wetin I go do. E come be like say one idea come come out. I wan join do robbery. That's why I want the gun and bullet, so that at least even if na 1 year or two, I go stop. You. You robbery. Na wetin I talk now wey turn to comedy? Eh? My guy, my guy, abeg, no dey waste your time again dey fool yourself. You wan become armed robber, you? How you wan take do am? Look, see, eh, if I get the gun, if I don buy the gun and the bullet, eh, I go come enter street, come look for heavy guys wey if dem stand gidigba, nothing go happen. Then they go come join my gang. Me na go come be gang leader. We enter street. You wey be like 500 naira bread wey dem open akara put inside. You wan join armed robber. If police dey pursue you, how you wan take run? Tell me. Ada, na me you say I no serious? Eh? So na wetin you carry me come waste my time to tell me? I dey talk something wey dey important, you dey say you dey do this thing. No, I no go thief again, eh? If I buy the gun, na you I go first shoot. Yeye woman. This mumu. See this mumu. See, see, see. Yeah, na me, you go dey craze on your head. Na you dey craze. You dey. Ah, God, I dey come back come answer. Whoa! See, see, you don slack size 20, now you dey go so. Size 20. Shey you dey see your belle? Go soon burst. Dey here. Na wetin concern you? Why you no get your own belle? Huh? You no dey work now, you don forget. No be me buy this cloth for you? Which cloth? Huh? You don chop? Na this you be come for my house. You don chop? Useless man. See, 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 see person. Your two left leg. You go stop me. Yeah, woman, dey go, dey go. Yeah, yeah, man. Yeah, yeah, man. Yeah, yeah, man. You be yeah, yeah, man. See your life. You see your life. You see your life. Dey go, na you never late for where dey go. No, I ready for you. Since you carry me come back, ready for me. Yeah, sit there now, stay now, stay. Ah, God, wait, wetin, where I for see this one carry as I sexy reach. See, see oversize man, see, see, see. Go punish your head. Take your call. Sis, why did you leave your place open? What if a burglar or something was coming here? How would you have noticed? I'm sorry, I didn't notice you coming. I just have a lot on my mind right now. Things like what? It's Livinus. He left his house since and he's not back. Where did he go? I don't know. What do you mean by you don't know? I thought he went out with your car. Yes, he did. I was even supposed to go for a meeting. Now I'm stuck. Why don't you call his line? I called him, damn it. How will I not call him? I'm calling, I'm calling. He's not picking his calls. Please, take it easy with me. I am not Livinus, and I don't think you should be shouting at me. Excuse me. How it feels to love somebody very much, but she ain't love you back. Ooh, do you wanna know how it feels to give it everything you Father, help me, Lord. Help me, Lord. Lord, help me, Lord. Help me, Lord. Lord, help me, Lord. Help me, Lord. Hey. Well done, no. Oga, na where you dey go now? I wan go work now. Okay, you dey go work. Okay, okay. What of that thing wey I ask you now? Wetin you promise me, the money? Huh? I promise you money? Eh? The money for shoe now. Wey I wan wear go church for women's meeting tomorrow. Oh! Okay, that one go be when I come out from work now. Eh? Shoe wey I wan, which kind sense you wan use for me now? Shoe wey I wan wear go women's meeting tomorrow. Make you come back from work now. When I wan go buy am? See, work wey I dey, I dey go, I don late. I get important something wey I dey go do for work, abeg. Make I go come back, I will give you money now. Oga Benson, you no dey go anywhere today. If you no give me the money for shoe, you no dey go anywhere. Hey, Ada, see, if you carry me up, bring me down, you no go see money. I swear. Na transport money I wan go borrow now, make I take go work. So that if I come back in the evening, I go work, give you the money now. Take go buy shoe. Okay, na the money now wey you wan go borrow take pay transport, na there you go for come still bring come back for me to buy shoe. Eh, Benson? Benson, you do well. You do well. No problem. Go. Okay, go. Dey go now. Thank you. God bless you. You don really do well. God bless you. Go. Make I call better people. This. Hello? Hello, Chinedu. Chi baby. Ah, how you doing now? I dey. Hey, madam. It's Ada now, Ada. You wan come today? Now? Eh, that levels wey I tell you na the money. You don get am? Good boy. Eh, come now. I dey house. Nobody dey. Only me dey. Good boy. Take am easy, I dey come me. Your body, okay, even me, my body don dey do me terere terere. Okay, I dey come, eh. You just ready the package for me, I dey come. I go come give you any style you like. Trust me. Hey, I dey come. Come now. Oh, you dey bus stop already? You know the address I give you? For Noble Estate. Okay, make I send am now, I send am now. Oh, you dey road. Okay, okay, make I send am. Useless man. The honeymoon guy, the thing dey sweet, the thing dey kill. The honeymoon guy, the thing dey sweet, the thing dey kill. The honeymoon guy, the thing dey sweet, the thing dey kill. The honeymoon guy, the thing dey sweet, the thing dey kill. You no get money, you no get class. Every of the day, na so you dey worry. Shoe get size, class you no pass. Everybody wey see you. Hey, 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 good afternoon. Ah, sister, welcome. I'm looking for Livinus sisters. Huh. I don't know you. I'm Livinus' fiancée. Hey. So na you be the useless woman, eh? Wey carry juju, carry Livinus comot for this compound, wey make I no remember him sisters again. What are you talking about? Come. No give me that kind attitude o. No just give me that kind look. I no dey respect person. You dey hear me so? You think say we no know say na you make Livinus forget him sisters? You use juju tie the man, abi? Hey! Why you wicked like this? Why would I need to use juju to tie a man? That's very barbaric. I would never do such a thing. You dey ask me? That's very barbaric. I don use juju tie person before? I think you have the wrong woman here. I don't know what you're talking about. Abi na him spirit come here wey we no see am? E don tey wey Livi come here. For a very long time, he never reach this place. Even him sisters dey complain, they dey suffer. That is not possible. Because Livinus comes here all the time. He even told me his sister fell ill yesterday. That's why I decided to come and surprise her. That one na lie. Livinus never come here for long time. Him sister don dey here reach 1 month. They never see Livinus. Wait, wait. It's not possible. I give Livinus money all the time to come and give to his sisters. I even told him to bring them along to the house so they can stay with me. But I don't know, but I give him money all the time. Even government lock their shop because of tax. They no fit go do their business again, madam. Which kind wickedness be this? That's not possible. That's not possible. Okay, where are his sisters? Hey, I don suffer. Na wow. Oh. Thank you so much. Thank you for the information. I have to go now. All these small, small girls, once they get money, person no go hear word again. They no get respect. Nonsense. You carry man go tie. Hold on, I'm coming. So na here you dey stay, abi? Na here you dey stay? Na here you come hide, abi? Brother, so we dey house dey hungry. Now you dey see house, see everywhere. See, brother, you know say you be wicked brother, shey you know? See everywhere. Fire house. Wetin wey make I do for you? Now you dey your sisters no dey suffer, abi? Eh, brother. Wetin wey make I do for you? I want, brother, I need money. I need money. Stay here, dey come help me. Stay where? Stay, I dey come and give you money. No my brother house, I go stay anywhere wey I like. No be my house. Na here I dey work. Eh, na here you dey work. Stay here. Which kind wicked brother you be? Eh? See house, see everywhere, see fine chair, see the kind things wey dey this house. You no fit give us with the money. We your sister dey, we dey hungry. Eh? Which kind brother you be? Hey, Jesus! I no go leave this house today. Take 2,000. But I no dey take that 2,000 naira. Me, I no dey take. Take three. No. Now give me 500, make three. Mba, mba, I will not take it. Take three. No. What is there for? No. Is there 5,000? Brother, I no go take 5,000 naira. I no go take am. Okay, no worry. One, two, three, four. Give me, give me, give me, give me. See, when next I come back to this house, brother, if I come back to this house, you must give me big money, oh. If you don't give me big money, I go scatter this house. I go show you say na, in fact, brother, I go scatter this house. Ma come back to this house again. You go see. Wicked stingy brother. Wicked stingy brother. Come on, man, give me sister. Make you take buy food chop. Eh? Which kind brother be this one? See, see, you wan give me 2,000 naira? Eh? Even no be the hair wey I tear for am now, go collect this one now. I for no even see this one. Rubbish. Make I come back to this house, you go see wetin I go do you. Ah, I go scatter everywhere. See, wetin I go do for this house, eh? This. Hey. Na wow. Yeah. Ah, which kind thing be this? Oh, where these people dey sef? Ngozi, see, abeg, abeg, you and us, una come block me for Oga Benson house. No, no, no. See, no dey ask me too many questions now. If you see wetin my eye see for our brother house, una come block me for there, una come block me for there. Omo, if you see wetin I see. Okay, I dey wait, I dey wait. Okay na, no wahala, no wahala. I dey wait, so yeah, no wahala na. Una come block me. My God, why would Livinus have to lie to me about his sister? Why would he have to lie to me about where he goes every single day with my car? Eh? Why? He has a lot of explanation to do. This man dey, he must come out from anywhere where he dey today. He go tell us whether na him tell the wife make go meet our brother. How you go send your wife go meet our brother? You no get sense. You no see wetin that woman wear? Yes na. As we no kukuma get anything wey we dey do, we just sit down like this, no dey do anything. So we go wait for am. Anytime wey he take come, na so he go take. We go wait am today. We go wait for am. Yeah, be today. He go come show him face. Hey! That be the Livinus people I dey see so. Oga Benson. Na we. How far now? You know, see as you fine, just package, stand gidigba for ground like this, you know. E don tey wey we see you so. So as you no gree come see us, we come say make we just play, you know, come follow you stay small. How far na? My wife no dey o. Na only me dey house. She tell me say she dey go her friend birthday party. Which kind birthday party, Oga Benson? Which kind birthday party? When your wife don dey dress, dey comot for your house like a prostitute. Ah! No talk that thing for where I dey. My wife wey tell me say she dey go her friend birthday party, wey tie wrapper, true for that matter. Now you dey tell me say you dress like prostitute. If you insult me again, I go wound you. Which double wrapper wey him tie? The person wey as we dey talk so now, don top something, on top matter, dey do one thing like this, like this. Dey there now. If Livinus don send una, make una come insult me. Una tell am say una no see me. After all, now when you no get money, don forget me. Me wey I be part two friend, forget me. Oga Benson, calm down. Why you dey paranoid? Why you dey shout? You know, you no need to talk or speak plenty grammar. Wetin go happen say you go match with us like this forward march. We go carry you go where your wife dey, dey. You dey do. She dey on top matter. You mean wetin you talk so? We go like for you now. Na, no need to talk plenty. Oya, muna dey go. Muna dey front. If you no be true, eh? If e no be true. Your wife dey go. Leave me, abeg. I don tire. I don tire. Leave me. Leave me. Make I come go see. Abeg. Leave me. Wetin be that? Eh? Why you talk like that? Oga, leave me. I don tire now. Since, eh? How many I don do? How many? This one never even drop. Which time I never give you today? Oga, leave me, abeg, abeg. Oya, come, no vex. Come, come. No, I wan go before my husband go start to dey look for me o. You know say this wrapper wey you tie so, if dem come even, you know say na civilian na get this wrapper. Make I finish this one. Oga, leave me, only one o. Eh, one, one. Only one o. One, one. Only one. Eh, one, one. God bless you. Eto, eto, eto. Daniel! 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 Hey! What? Sylvia! What? What are you doing here? What do you mean, what am I doing here? Sylvester called me and told me you had a fatal accident. And then I had to rush down here and... Wait a minute. Sylvester, I don't understand. I obviously don't understand myself, because with the look of things, you are okay. Of course I'm fine. As you can see. But I don't understand. Why would Sylvester place such a call to you? You mean you asked him to call me so that I can drive all the way here to listen to you tell me about how you love me and all that? Yeah, well, you've caught us. Hey, but you came. That means you still care about me. That was very childish. What matters to me is that you came here when you heard that I'm sick and dying. That means you still care about me, baby. I don't have time for this. Tell Sylvester not to ever try it again. Sylvia. Sylvia. Sylvia, I still love you. I never stopped loving you. Please don't go. Come back. Please. Sylvia. Sylvia, come back here! Sylvia! Come back! Sylvester, what are you up to? The honeymoon guy, Levi, the thing dey sweet, the thing dey kill. The honeymoon guy, Levi, the thing dey sweet, the thing dey kill. The honeymoon guy, Levi, the thing dey sweet, the thing dey kill. The thing dey kill. You no get money, you no get class. Every other day, na so you dey worry. Shoe get size, as you dey pass, everybody wey see you say you too ugly. But you get one baby, oh, wey say you too fine, oh, for her eyes. This girl get money, the girl get class. What is going on here? Hey! This one! Hey! I been dey warn you before. Say make you no. No be you tell me say make I come here. Say this place na your house. Sister, Livinus. Hey! My sister must hear this. Hey, hey. We have talked today. You must take this out whether you like it or not. Na dry cleaner. Oya, move. Yes. Move. Oya, sister, Make you no be. Come out. Come. Oya, move. allow you dey talk, eh? You, I mean, hey, wait, hey, see, hey, hey, shoot. You dey follow my wife. Wait, make I tell you something first. Oga Benson. See, if this thing una talk, eh, na lie. I swear, wetin I go do all of una, eh? And this one wey your sisters dey run disappear one by one for back. Where dem go? See, Oga Benson, leave them. Make dem dey go house. See, na me come see my brother and your wife. Come go tell them. Captain, I get that. You, Livinus, right? I told you, Mr. Livinus. I told you. I told you that your time, eh, will come. Abeg, make we come, make we go see your wife. Go, go. Who dey here? You come. Hey! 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 Leave it! I said it all. But, hey! Excuse me, man. No, not true. Not true. Give me that. Give me. No, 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 no. See what the finish has done. He brought a woman in our house. You. Hey! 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 What's going on here? What's going on here? Leave him alone. See. Stop. Come on, stop it. Where you going? Come back here. Go. He's leaving. Na why you always a disgrace to our family na, eh, brother? Eh? What kind of brother are you, sef? Eh? What? Tell me it's not true. Tell me it's not true. Abeg, please. Eh? Please. That's what he was doing. In my whole life, in my whole life, I will never look at any other woman. I will never touch married woman in my life again. Please, I will love you forever. Please, give me the last chance. Please, please, please. Ah, look, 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 Let's drive him, let's push him away now. Or you will never step foot in this compound again. Get out! Get out! Get out! Who is calling this house? See you, I'll Get out! Get out! Come, come back, come back! Please, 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 please. Leave her alone. Let her go. Leave her alone. Leave him alone. Leave him alone. I want to kill him. Oh, leave him alone. Leave him loose! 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 Leave her alone! Leave her alone! Leave him loose! Stop! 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 Everybody stop! Whoa, it's a crazy world. Whoa, do you wanna know how it feels to love somebody very much? But she ain't love you back. Whoa, do you wanna know? No! No! How it feels to give it everything you've got. No! It ain't working out. Whoa. It cuts deeper than the knife. I've seen it once, I've seen it twice. I know the difference when I see it. Whoa, it's a crazy world. Trying to love somebody very much, but he ain't love you back. Whoa, it's a crazy thing. So you Trying to give it How can you let this happen to you again? How can you do this? How can you just keep letting this happen to you? Do you wanna know? God, what am I not doing right? How it feels to cry. How am I not humble? Till you can cry no more. I have seen it twice, seen it thrice. Do you wanna know? I'm so foolish. How it feels I'm cursed. I know I'm cursed. I know it. I know it. Why is my own different? What am I not doing right? What am I not doing right? What am I not saying? What am I not giving? Am I not humble? Am I not beautiful? Am I not nice? Am I under a spell? It just keeps getting worse. Yet he in love you back. He in love you back. It's a crazy thing. When you give it everything you've got, yet it ain't working out. Oh, it's a crazy world. Oh. Sometimes you just wanna fly. God, thank you. Thank you. Please, now wey Julie don go, I go get peace of mind. In fact, no be say I go get, I don get peace of mind. Eh? At least, I don arrange my house now. My new wife to take come. God, I thank you. I thank you very much. Ah, Julie and wahala. My wife. Follow my friend. Well, you no go come back to this house. You're not coming back to this house. Eh, Sade, Sade, abeg come. Abeg, come. Eh, sit down, we need to talk. Sit down with you. Esther, look, I no get time for all those your curses o this afternoon. I no get that power this afternoon. So no follow me try all those rubbish wey you don dey try since o. Why you dey shout? Why you dey shout now, eh? Why I no go shout? Abeg, sit down. We get small talk. I no wan curse you. I just wan talk to you. Make I sit down. Eh, make we talk, abeg. I dey hear. Sade, I just hear from Nancy now now say Livinus don comot for that rich girl house. Eh? You don comot for the house? Hey, thank God o. Na my time I come dey now. Na now Livinus go get time to see me. Nobody go follow me drag am. The woman drive am comot so, dem no dey again. Livi don comot for that place. Eh, e good like that now. As the girl pursue am, e no go get time to look at other women. At least I go dey for am. Calm down, calm down, eh? Make you hear the full story first before you dey talk. Make I tell you the full story. Esther, tell me wetin you wan tell me quick now. Make I go inside, go get ready for my sugar bobo o. Come sit down. Make I give you the full gist. Eh? If I tell you, you go know how far. See, eh, wahala dey. Eh? Livi and this girl don break up. He don run comot for there. In fact, the girl drive am comot for that place. As we dey talk now so, Livi dey inside house. Eh? He dey inside this place. When he come, he no bring any shishi. Even the okada wey he carry come, na me, Esther, pay for the okada. Shishi, he no carry come. Livi no carry money come. Money again o. Wetin I wan take poor man do now, my sister? Esther, abi you dey joke? I dey serious o. Eh? Livi come back without shishi. No money at all. Hey! Hey! You know wetin? I just realize say na yeye fight me and you dey fight since. Yes. We dey fight on top man wey woman don use finish, drive comot for house, na we dey die put. Instead we go dey pray make God give us our own. Na we be the real mumu, ode, na we be. Esther, wetin we come do now? You know say all this thing na our fault o. Make I just say na our fault o. Instead of us to concentrate on how we go get our own man, we dey here dey fight on another woman own. Eh? Why you no go turn am like this now? Hey! Shade, make we just enter inside, go dey think of our own life. Make we go find our own, leave people own, eh? Make we pray to God, make he give us our own man. Eh? Ah, You see this living so, ah, my hand no dey o, abeg o. My sister, I support you. Eh? How you see am? I support you. No living for my life again. God make the living, make I no see that man o. Make he no come my side. I no want poor people. I no dey follow poor people dey do. God go help us o. God go help us. Mama, I don dey knock for door. I go know say you dey here. Hey, see my pikin o. Mama. Hey. Benson. Ma? Na you I dey see so. They don see me o, na me o. Hey, my son. Welcome o. Oh. Hey. But my pikin, eh? Since after 6 months wey you go, you no even talk say make you come ask after your mama. E good so? Mama, look, as a senior counsel. Welcome, Mama. My pikin, welcome. I dey come make I bring. Make I go back. Oh, wetin I dey wait for that? Okay. Hey, God, thank you. My pikin don go. Hey. Hey. Eh? Baba, Baba. Ah, my son, you don chop finish. The soup sweet well well. In fact, e don tey wey I chop this kind soup. You see? Eh. Make you sit down, my pikin. Sit down. Sit down, Jerry. Hey! Eh, my son, Benson. E get wetin I wan tell you. Dey talk, I dey hear, Mama. I know say na because of that girl wey you put for your house for there, na im make you no dey come dey visit me since all this time. And anytime when I talk say I want to come to your house for Lagos, you go talk say she no go gree o, she no go gree o. E good, eh? Baba, I don suffer for that girl hand. I don suffer well well. You know say this girl no dey give me food make I chop. The worst be say this girl go comot early in the morning. E go come back for late night every day, drunk. The thing wey dey pain me be say e no dey give me nothing make I chop. Which thing? That thing wey wife and husband dey chop for night. Every day, na so so soup I dey use. Soap? Wetin you come dey take soap do? Mama, na Julia I dey talk about. Make you leave the details. Shebi I tell you say make you no marry her, you no gree. I tell you say make I find better girl for you for this village wey go born plenty children for you, you say no. Eh? Mama, look, make I tell you, I wan marry another wife. Na the thing wey I wan hear, na you don dey tell me so. E don tey when I dey expect make you come tell me this thing. Hey! My son, make you no worry. I go get you correct girl for this village wey go born plenty children for you. Mama, leave am. I go find am myself. I bin no trust your pikin. Benson, make you find better girl o, no be like that one wey dey for your house for Lagos o. Mama, the girl wey I like, na the one wey yellow well well. Yellow, yellow, in fact, like fresh pawpaw. Eh? Fresh pawpaw. That I want. Eh. Okay. No problem, no problem. Mama, na you be the best mama for this world. Eh? Na you be the best mama. In fact, if I go come back a second time, I go tell God make you put me for this your belle. Make I come out again. Benson nwa m o. Eh? Oyoyo nwa m nwoke. Oh, ma. The best lawyer wey we get for this village. Mama, talk am again. I say you be Oyoyo nwa m. Oh? Na you be the bestest best of the best village lawyer wey we get for this town. In fact, Mama, put am, eh? Senior advocate of Nigeria. A big lawyer and counsel. Hello, hello, baby. Sorry. Well done. Afternoon. No vex, no vex. My name na Barrister Benson. Thomas Oku Junior. Eh? Na wetin be your name? My name na Ada. Ada. Very sweet name. Eh? That means you are from this village. Yeah, I'm from Ndagba Alala. Hey, that is sweet. Hey, there's something wey I wan tell you. Eh? In fact, without beating around the bush, eh, baby, I like you. I like you too much. Eh? In fact, you are the kind of girl that is good for me. In fact, very fit. You have everything in quantum. Like Nkiru, like Azuka. Oga, Oga, I no like this kind of thing. Dey make me dey shy o. Look, you don't have to be shy, eh? You don't have to be shy. There's something I want to ask you again. Eh? Make you no vex, eh? I beg. Eh? Make I ask you. Yeah, ask. I beg, make I dey follow you dey waka anywhere wey you dey go. Just grant me the request, eh? You want to dey follow me? Eh, I wan follow you. You sure say you wan follow me? In fact, whether na heaven o, anywhere wey you wan go. Eh? Okay o, you say you wan follow me. Permission granted. Ah, this is good o. Eh, I beg now. Make we dey go. Make I hold you small now. I beg. Yeah, I beg. I beg. I dey shame o. I mean, no shame now. No shame. I dey shy. No shy, no shy. No, me too much. Okay. Now. This my friend na real imbecile. You be goat. Papos. I no talk am. You no go hear. Papos. Oh, no wonder. Na wow. This papo, eh? Imbecile. The one that we no hear say dey call am. Me pay for this place. You don drink am, drink am, drink am. When you no go dey sleep like goat. Na Ada. She no dey gree me sleep for night. I no dey sleep for bed. She dey only dey occupy bed without her body. Ah, Papos. Hunger dey wire your friend where him dey. You dey here. Say Ada o, Ada. You drink confirm milk wey full this place. E finish, you begin dey sleep like one goat wey fall from tree. You wicked. Okon. You wicked. You be mumu. M-U-M-U. You be mumu. I be mumu. You wicked. That thing wey you say you dey drink. You wicked. No be Dano. No be Peak. Milk na milk. That thing wey you dey drink. Na that my wife breast milk. Huh? Wey she Papo, wait, wait, wait. Ada breast milk wey she press, make I give my baby. No. You know, you have succeeded in drinking, in sucking my wife's breast. Hey! Eh? Hey! You just dey waka up and down. Wait, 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 wait. Until one day when you vomit, you go chop poison. Vomit, wetin don enter your body? Vomit. One day I don tell you, you go chop poko, and then you go leave the haram. Na drone dey inside that your belle. Eh? Which kind woman wey you be? You don take five bottles inside. You come outside here. You don take four again. And you dey even miss am. Harp and Star. Nine bottles. Only you, ordinary woman, don take. E no even show for your eyes. You no dey stagger. Your eyes no dey even blink. Hey! Sorry. Which kind woman wey you be? Eh? You dey surprise me, seriously. Hey. Hey. When dem dey enter here, you no go hear. When dem go wan cut head, dem go cut am join. Papus, I sit down my own jeje. Na you waka carry that your big belle wey be like pot. Come here, come dey tell me say, see, you wan carry your blues spoil my reggae this afternoon, abi? They don send you. They don send you come. Tell them say you no see me o. Tell them say you no see Ada o. Eh, you wan make I carry you do small drama this afternoon, abi? Okay. No vex. No vex. Na play and I wan show you love. See, as I dey come back from market square side, I see one cloth. The cloth fine. E fine pa wella. E suit your colour. Now I come talk say, ah, for my mind, say this my fine, beautiful wife wey God carry give me, and she dey like to wear better thing. Make I buy this cloth for am. Now I gather all the whole money wey I get, come take am buy am for you. Wallahi. Which kind joke be this one this afternoon? Abeg, Papus, na wrong time be this. I no like this kind joke at all. I no like this kind joke o. Na the wrong time be this. Wrong timing. Make you leave me alone. I no dey joke. This one na authentic, original. You dey doubt me? Enter inside room. Go for under pillow. Raise am up. You see nylon wey dey there. You go see something wey dey there. I no dey play o. Papus. Serious. Papus. You go know the kind love wey I get for you. International Ada. Bugatti Ada. Original Ada. International Ada. Powerful. My love. You go know say I be your real one and only. Ada International. Ada Papus, Papus, the lover of Ada. Papus, Papus. Thank you. Hey, international Papus. My lovey, lovey Papus. I love that. My husband Papus. I wan win you. Sugar in my tea. I wan win you, serious. Sugar in my cocoa. It's coming. Banana in my rice. I dey win win. My sweet husband. Eh? My husband, my husband. Ah. Take am, take am, take am. No, you no take am well. Take am again, baby. Correct. Papi. Oh. Ah. My husband. Come sit down. Tell me how you like am. Tell me how you like am. How you like am? This person you buy fine o. If you say you dey do like this, me and you for no dey quarrel now. For where? I for no dey beat you like small small pikin for this compound. Neighbors for no dey hear our voice. Papu! See, make you dey behave like this, you understand? Make you dey behave like real man. Confirm. So that me sef, I go dey treat you like real man. Papus, Papus. Yeah. My husband. Okay. I love this dress o. Correct. E too fine. Yeah. You fit me die. Yeah. Hey. Ada original. Wait o. Papus. I dey discuss something. Wetin be that? Wetin make you buy me this dress? Sure say no be because of Papa Tony party na him make you buy me this dress come, abi? You wan use am bribe me because you wan go that party, go see all those small small children, those small small girls wey dey carry their name dey petere up and down. Tony dey do party? I no know. Even, forget. Tony party, where girls dey go up and down, dem dey wear cloth wey be say their nyash, their breast. I no dey. I no dey go. I don be born again. See, the Bible talk say anything wey go carry your eyes put you for trouble, make you no look am. Papus, I don dey warn you. Ah. I don dey warn you. Wallahi, I be born again. Okay. In Jesus' name, I be born again. Drink on na. You no suppose allow this drink dey waste. Hey, na your money be this o. Hey. You see, I dey like all this. I dey follow you dey drink. Drink on. You say make I drink am, abi? Eh? E no good make money dey waste. Exactly. Take small, small, so that the money no go dey waste. Shey? Eh. Say this drink dey cost well well. In fact, Ada my Ferrari. Bugatti. Na only Ada I want o. Bugatti. Haba, your Yokozuna, she don sleep. She don sleep. We have to quick now, go dress, go, go. Papu, wetin now? Eh? You know say since we buy this keke, I never drive am. At least today wey we wan go, I think I drive am now. Oh, wetin? Abeg. Wait, wait, wait. Sit down. This one, push am comot. So na to enter, make we push am. Wetin? Mountain. Enter, enter, enter. Start am na. Enter. Wetin? Come out. Wetin come dey do you now? You need to allow me sef make I do it. Wetin dey do you? Okon. Wetin? You say I dey take all you? Since wey I buy this my keke, e never for one day stop me. E never even stop for road. Which one wey be say na only today wey you beg me say make you drive am? You carry you and your family winch. The sufferness wey, the bad luck wey una get. Na e come take spoil my keke. E no gree start. Papo, how you go come talk say me and my family get bad luck because of this ordinary yeye keke wey resemble you? Oh, Papo, this thing wey resemble you, that thing take am destroy my family, Papo. You call my keke ordinary? Hey! That one scatter my head. Before, uncle. Your end, in fact, all your family, the ones wey don die and the ones wey dey live, none of una wey don drive even wheelbarrow. Hey! Not to talk of keke, even bicycle. You dey talk about this my precious keke. You no know say na Bugatti? Papo! Na my family, you talk say nobody wey don drive even common wheelbarrow, Papo. Ai! Papo. If no be for one thing wey I remember, if no be for one thing wey I remember, say, if e be that your Yokozuna wey dey your house, if e be na she dey give us this bad luck, while honestly, I for don punch this your belle. Eh? I for don punch am. Wait, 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 wait. E never reach like that. But you talk true. Check am now. You talk true. Reason am, reason am. If e be, reason am. If e be Ada dey winch us o. Oh ho. But whether you like am or not, whether devil like am or not, eh? See, that party, I don go and finish. Yes. I don even tell story how I take rock am. In fact, we go trek go. No go. I no sabi say you get sense o. I no know say you Hey, Papos, how you manage do am? I pour that thing wey dem give us inside the beer now. Eh, but how you come go dey put everything inside the beer? You don forget wetin dem tell us? Dem say make you put am small small. Papo, you no dey hear word. Hi. This boy, you no sabi. I pour everything put. That kind of person no be person wey you go pour small thing put. Her head too strong. Her head pass 20 people own o. Na make I pour everything so that I fit work. Papo, I hope say you never kill am o. I hope say you never kill am o. I know why I dey talk my own. Which kind thing be this one now? Hi. Okon, if say I no know you, I for tell you waka. That kind person no fit die. You no know anything. Ma tell you, Ada wey I know, na original witch. Eh? For witch their kingdom, she be like Queen of General. Akata pom pom. Yeah, yeah. Go, go, waka, jo. Hey, dey worry you. I dey tell you, original witch. Oko, since you know what you dey do. Eh? Papos. Eh? In fact, I don dey practice the dance wey I go dance for there. Which dance be that? You wan try? Eh. The dance dem dey call am Shoki, Shoki, Shoki Fuji. In fact, if you see me when I go dance that dance, wallahi, I go finish them for there. Ah! Oko, eh? You be correct o. Ah, ah, sit down there. You sabi dance. Ah, ah, you. But see, ma tell you, this your dance, na small. Ah. If you see my dance, correct. Yeah, you know that dance? Yeah. Asonto, Asonto. You know, we go finish them for there. Skelewu, Skelewu. Swa, Swa. We go finish them together. Eh? And I tell you, I go join together. You know wetin be this my dance? Eh. Sketewa. Eh, ekete mpompo. You know this my dance, eh? Na for big boys wey hold money. Na for big boys wey hold money. Which kind talk come be all this one now? Small boys wey no hold money no fit dance am. Which kind talk come? In fact, people like you wey no hold money no go dance am. Papos, na now I sabi say you be fool. You be fool. Which kind nonsense? Anyway, why I dey even dey bother myself to talk to you? If say I no know you, eh? I for forget this my hand for your face. But make I dey go where I dey go, joor. You no know. Comot here now. Oh, na for big boys wey hold money. Come go deceive yourself that day. Omo, John, this come dey bad o. Ah, so, forget, forget. You don forget? Wetin? Tony party na. Eh, Tony party. Tony party na, you no know. All night. I tell you. Wey you no forget. Holy grace. So this yeye man finally comot go that party after I don warn am finish. Chai! Okay. Trouble dey sleep, nyanga dey wake am. Papus. Na here you go come back come meet me. You comot go see all those girls wey dey wear peteri. Na those nyash na im better pass this my own wey I carry here. You go go finish come meet me here. No be see. From back, I want dog style. You can't do doggy on me o. I reserve that for my husband. Babe, you wan finish your cake before your birthday. Haba now. Ah, wetin I dey talk now? Na marry I wan marry you. Marry, walai. Na marry. See, if you do dog style today, eh? After our wedding, we do dog style again. E no matter. If it's like that, let's wait till we get married. After we marry, any style you want, I will give you. Whether na doggy, or pull over, or open and close, or even kpakam, I ready. Eh? I think say you be this thing o. See as you just dey recite am like say na poem. All the styles wey dey. Me wey be man, I no sabi any one. Well, just that I read a lot of sex books. So when I marry, I know how to satisfy my husband. Okay, wetin you dey talk now be say you no wan make I go your golden paradise. No, it's not what I'm trying to say. I just want to make you no rush me. Hmm? I just want missionary position. Missionary position. Okay. Half bread is better than puff puff. Eh? But take am. Hey. Chai. Oh, baby. Chai. Ah, the thing there. Shit. Take it easy now. Why are you rushing? No, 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 no. I know you'll be sweet. Hey, take it easy, eh? Just calm down, calm down. Hey. Morning. Wake up. You don tey wey you wake up? E never tey. Where you dey waka from? I dey backyard. I dey sharpen knife. I sharpen that knife yesterday now. E no too sharp for wetin I wan carry am. You wan kill person? I mean, you wan kill something? And I see, eh? Yesterday, Oko come. He come carry me go one night vigil. This man of God wey carry me go meet, eh? This man of God dey too strong. Eh? The man dey try. You know say as we dey quarrel, na make I go say make you pray for us so that we no go quarrel again. This man dey see well well. If he touch you, if he lay hand on you like this, you go get money pass Dangote. Ha! Ada, this one wey you talk. This thing wey I dey tell you na true. This man, eh, if he lay hand on you like this, you go get money sotey money until you say you no want again. Abi you no want make I buy jeep for you? Eh? This one wey I dey talk, you no wan answer me, you no wan follow me talk. You abi no believe me? I no dey lie you. You dey sick? I don comot water for you. Go bath. I prepare your favorite food, pounded yam and ogbono soup. When you don bath finish, you go come sit down here. I go carry am come, you go chop. When you don chop finish, go inside that room, you go massage. I know say you don tire. See, and you talk true, but I no dey lie. Eh? If I lie, make mama die. Which mama? Na the one wey dey alive, abi the one wey don die? That thing wey your mama dey live na life? Eh, Papoose, I dey ask you. That thing wey your mama dey live na life? See, eh, Papoose, no just provoke me now. Everything wey you don carry, everything wey you don carry your mouth dey talk, I believe. Go back. Na dream abi I dey sleep? Abi na life? Ada, I dey sleep. In fact, any death wey wan kill you, e go come kill me first. Eh? Hey! I go die on top of your matter. Na kill you wan kill me? Eh eh, no be kill I wan kill you. I wan use this knife cut off your blockers. Chey, Papoose! Na me you leave me in the light o. You leave me here, comot. You no know say that my friend Nkechi, she come here this morning, come tell me say e see you na for that Hey, no, no, no go, no go. Hey, Nkechi lecture. No go. Nkechi don kill me. Hey, Ada, I'm sorry. I'm sorry. I no go. If I no go, I no go try am again. No go that side now. That side now, me and you dey use am. Hey, no go, no go. E sweet you before you know. You and you dey enjoy am. No, no cut am. No cut am. I don beg you now. I no go. Hey, hey, hey. Na me now. No, no, show mercy. Na me your sugar. You sugar. Idiot. No, no be only sugar. You for be honey, mumu. Na woman nyash, na e go kill you for this life. No, sorry. Sorry. I no go try am again. No go. We dey use am o. Me and you. I no go. Sorry. Sorry, I no go try am again. Dash! Hey. Okay. You know, see, you never finish o. You know what you go do now? Uh-uh. Go kneel down here. Eh? Raise up your hand. Shook out your tongue. Eh? Close your eyes. Because that your blockers, if you no do am, I go cut am this. Shebi I don beg you. Eh? You no be I kill you. You no be I kill you. No, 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 no. I go do am. I dey craze. I go do am. Oya. Close your eyes. Hey. place you want, I dey give you. Na here you want. Papoose. Hey. Na him look me finish. Go dey lie to me. Go dey follow all those girls wey dey wear P3 dey waka up and down. Papoose, how you want am? Let me this press. You look a go be like me with all the beauty. Papoose, you go dey here today, your mama go come back come comot you. Nonsense human being. Comot for here, jare. Open, come, come. Hey, how far now? Fine. Okay. Where is your friend? Which kind of question come be that one? I think say if you see me, you go dey happy. Which one we just see me, just dey provoke? Where is your friend? Eh? Papo no tell you. Tell me what now? You dey here dey ask me of Papo. Papoose, if you know the level wey you dey now, you go dey happy, dey jubilate. Papoose wey you dey see don win government contract. In fact, dem don tell am to tar the whole roads wey dey this local government. Are you serious? Sit down there. You don't even know. Wait, that means this contract will lead to millions of naira, right? See you. At times you no dey understand wetin we dey talk. You dey talk of billions, you dey here dey talk of millions. You see, Papo, his contract is in billions. In fact, as I dey talk to you now, him don dey go dey build him own bank because no bank go fit contain him money. You don't mean it. I mean am. Okon, who be this? Which kind question come be that one now? Eh? Wetin be say who be this? You don come back? Okon, who is she? Abeg, cool down, abeg, no vex, cool down. Which one be say who is she? This one, who be that? Abeg, make you cool down now. No, I never come back. I still dey my mama house. So na wetin you dey do, eat am while you travel. No, I don come back. Na my spirit you dey see so. No wonder anytime wey I tell you say I wan travel, you go dey happy, dey happy, dey happy, dey happy. God don catch you today. If I finish dealing with you today, eh, you no go fit take this your stupid leg waka. In fact, that your thing you no go fit use am carry woman again. Wetin be your own? See, as I dey tell you that, I no get anything to do with am o. See, I remove slippers for ground o. I no get anything to do with am. Ask am. Na Papoose o. Ask am o. Ah! See, my slippers dey ground, my leg dey ground. I no get anything to do with am o. Papoose. Ask am. Papoose wey no get 50 kobo to carry woman. How you come take carry this fine girl like this? Na lie you dey lie. Papoose wey dey come here dey beg money to soak garri. Eh? Na lie you dey lie. Na you chop am. Why you go dey talk this kind thing? Na who una chop? Eh? Okon, you. What now? I said, wait, you don't chop me. I chop you. I chop you. No, I swear I no chop am o. Which one be say I chop you? Leave me now. I say leave me. You wan hold me? What kind thing be this? Okon, you. Eh, okay, wait, wait, wait. Wetin dey worry you? Why you come put that thing for my hand? Imbecile. Nde. Wetin come put you for this kind mumu yeye condition? I don die. Deserve punishment. Ah. Good. Ada don know say go party. You, I manage now. Abi na you come go open mouth come dey tell am? Na that Nkechi Ilencha. Ha! Ilencha just dey go tell her say e see us for that party. Na deserve punishment since e nearly cut my John Thomas. And she no sabi say your wife na one kind kozo na. Which kind thing come be this one? Wait, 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 wait. Meanwhile, wetin do you like this? Abeg, leave matter, no mind me. Na Mary and that same Angela wey we dey talk about, that same Angela, two of them join hand, eh? come take me. In fact, the worst part be say they no even concentrate on my, na this my dead. You see this my dead leg, eh? Dey me. Mary don come back. Here, that Mary say make she give me surprise visit, and na she come get the real surprise. You know the surprise? Angela come tell am say I chop, and you sef, you know say me I no chop. I tell you say I no chop. Honestly o, two of them come just begin dey take, but ha, thank God for Oluwa. Okon. Okon. Eh? You no dey shame. See as you open your mouth wide, dey talk say two girls dem beat you. Man like you dey talk say dem beat you. Hey. You no get shame? See, see, see who dey talk. At least you admit say two women, two girls na dem beat me. What of you? You own na just one person, just one, only your wife, imbecile like you. Because na just one wife, na him kneel you down, make you come on, make I hear. See, make I tell you, Ada no be one woman. Ada na witch. Hey, my ear don Even na witch, broad daylight own wey dey suck blood. Na queen for witch. In fact, for witch kingdom, she be like Goodluck Jonathan. Like you say, like she born all of them. Ah, that na Kosola. Ah, Ada. Na wetin you talk now? Come. I no talk anything o. Na wetin you talk? Ada no talk. Na Okon say she be witch. Hey, hey, join your friend. I hear say na you come carry her here go party. Which kind talk come be that one? I say before I go close this my eyes open, eh? You don join your baby. If not, I go use this knife tattoo your body now. Do wetin she tell you. Will you? Papa, see this imbecile. You no even talk to me. You are a shame to manhood. If other men see this rubbish wey you dey do in front of me, you are a disgrace to, and you, and you. Oh. Papos no tell you, abi? Papos, you think say I be Papos? Make I tell you. If like say you know me. If like say you know me. Hey! Yeah. Oh, oh, come on. Hey, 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 I don't need that. See me. Hey, hey, I don't need that. Na who say make you stand up? No, na mistake. Na mistake. Na mistake. Na mistake o. Okon, you go put me for wahala. Na mistake. I no wan hear one thing. You go kneel, abi no go kneel? You go kneel, abi no go kneel? You don tey wey I kneel down. Ask am now. Ask, go. Tell am now. Tell am. Hey! Raise your hand. Your tongue out. Your tongue. Oya, your tongue out. Come on. I say close your eyes, I go go. See, Nana. Na woman nyash, na una carry comot. Na you come here, come say you wan beat me. Comot, Okon, come beat me. Okon, you be man, come beat me. Okon, come and fight me. I ready for you. She still dey come. Eh? Which kind trouble? I carry myself put. Which kind winch be this one? Eh? I don tell am make she carry her things go back to her papa house. The grace. All this big head wey you carry. That's why wey she beat you well well. Why come go dey laugh like this? Ee. But I think say you strong. You strong dey. Strong dey for this one. I think say you. Strong dey for this one. All this place, let me get am. If you see wetin this girl do, ah, before you come, e run my brain. Ah, e wan cut am. Wallahi. Sit down. Even if na drink or we still dey buy drug. Come, we go this side. Wetin? See am. Good afternoon. Good afternoon. Mama, she dey greet you. Benson. Na curse dem curse you say you no go ever bring better person say na him be your wife. Eh? Mama, this girl na good girl. Abi no be good girl? Who be good girl? For the whole village, nobody wey no know her as troublemaker. Nobody, na so so trouble from one place to the other, na im she dey make. And by the way, she no tell you say she dey for husband house? Mama, she tell me say she dey for husband house. Say her husband wicked well well. E dey beat am every day, beat am, beat am, beat am, beat am. So na make her she come tell her papa say make he go return her dowry. Benson! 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 Na how many times I call you? Three times. Na three times I call you. Ah, Benson. How you go leave cat for house? Come talk say na lion na you wan carry. Eh? Look, this girl. Nobody wey no know say e no get mannerism for this village at all at all. By the way, na for where you for even see am sef? Mama, you dey insult my guest o. I go charge you go court o. You go charge me go court? I never begin to dey insult her. I think you dey hear me so. Ada! Alele! Jaja! Jaja! Before I go come out from this place, maybe say don go. Oya, move! You don, Ada! You don run comot. Ada! Mama, see wetin dey cause you. Abeg, make you no vex, eh? No vex the way my mama take dey treat you. In fact, I don tell this woman say me, I no be small pikin. Every time you go dey treat me like say I be small pikin. Eh? Abeg, forgive am, abeg, eh? Make you forgive am, abeg. Abeg, eh? Abeg, forgive am. You dey there, na you come say me Ada, say I be bad person. See, Benson, make you go round this village, eh? Go everywhere, ask about me, Ada. I be very good person. If you dey doubt me, go. If you ask, they tell you say I be bad person, eh? See, no come marry me. And your mama go leave me finish. Me, Ada, because I come meet you, say I wan marry you. Now you come say I be bad person. Benson, this one pain me o. You know wetin I go do? Okay, I go help you now find out. Make I go call somebody, make you ask her now. Oya, come. Excuse me, come. Wait. Wait, yeah, wait. See, eh, Benson, see this girl now. Just ask her. Whether me, Ada, I be bad person. Make she tell you whether I be bad person. When you don ask her finish, come meet me for house. I don comot. Ada, Ada. Abeg, make you no vex, eh? No vex. That woman wey dey go so, eh? You know am? Yeah, yes na. Her name na Aunty Ada. Everybody for village know her. She be nice person. Then, na be say she no be bad person, she be good person. She good, she better, she be better person. Eh, no problem na. I just say make I ask you, eh? This one you smile, I hope say nothing dey happen. Na something go happen. I hope say she tell you say she be married person. You dey craze? Dem swear for you. In fact, why you go dey talk, talk, talk like say that time say me, I wan marry am? Eh? Why you go just put your mouth for wetin no concern you? Abeg, sorry, no vex, no vex. Abeg, no vex. Ada, wait for me. Wait for me. My mama tell say you be good person for me o. Wait for me. Ah, Bayo, welcome. Papoose. Huh? This one wey you come dey sleep for afternoon so. You don finish the food wey I make you cook? Ah, I don cook tey tey since. What of the clothes wey I make you wash? You don wash am? I don wash am finish, even arrange house. I dey wait make you come back. Shey you wan eat now, abi you wan baff first? Because I don boil water. So that make you, which one you go do? Abeg, wait. Sit down well. Wait now, make we talk. Eh. See, eh, Papoose. Eh? I don call my papa for village. I tell am say make he return that bride price wey you put for my head. I no wan marry you. Wetin I do? You no do anything. Ada. Ada, for wetin now? Ada, why? Ada, wetin I do you now? Ada, shebi na me dey cook for you. I dey even wash your cloth, wash your sweater, wash your pants. I dey wash everything, wash your bra. And sometimes I go clean up. Even for night, I dey work pass. Eh? Why? Hey! Ah, hey, Papoose, keep am there, abeg. Which kind fake life be this one now? Na me you dey cry this kind crocodile tears for? No try am again, abeg. Pretenders always do the worst. You for just pretend, tell me say you dey happy. Eh? Why you dey fake your life like this? No be pretending, I no dey pretend. No be as we dey fight, eh? I tell you the truth. As we dey fight, I dey like am. E dey sweet me. No be say. Hey, wait! Whether e dey sweet you o, whether e dey pain you o, wetin I wan tell you now be say, me, Ada, I don find husband wey wan marry me. And that my husband, eh, he wan carry me go Lagos. Na Lagos he dey stay. He tell me say he go carry me go Lagos, eh, go turn me to Lagos baby. You understand what I tell you so? You know say you na illiterate. That my husband, he go school well well, and he own money, plenty plenty money. See, eh, wait make I finish now. That my husband, na lawyer he be o. Na complete lawyer wey use school for London, America, London. Go dey carry me dey go London, dey go Japan, everywhere dey come back. I no wan marry you again. You dey hear me so? Wait, wetin I do you? Eh? Na me, I dey wash your cloth. I dey cook for you. I dey even clean house. Even for night, I go walk pass. Hey! Whether e dey pain you or no dey pain you, wetin I know be say your house, I dey leave am today. I no dey marry again. Eh? Na dream? God, if na dream, I no wan wake up. I wan make this dream, make I continue dream am. Eh? Hey! God, you wey create today. Ha! Papa, thank you, you too much. You carry this kind of problem comot for my body. Hey! God of purpose and of good. I thank you, God of light and darkness. Eze bi n'igwe, ọgọdọ ya na-akpụ n'ala, ozo too oversize. Papa, you too much. That make you take electric pole dey do chewing stick. You no dey shake. If you vex like this, mess, harmattan go happen for Nigeria. You provoke, you wee wee. We go get rainy season. Oh. Baba, thank you, thank you, thank you. Hey! Ahụbeghị m onye dị ka gị. Ahụbeghị m Chukwu ọma dị ka gị. Ọkwa gị zara Papus ekpere. Ọkwa gị chụrụ dada n'ụlọ Papus lee. Ọkwa gị mere m nwoke ọma ji eje mba o. Ọkwa gị bụ onye ukwu na-egbo agha. Ozi ala m. Sọsọ gị nwe ya, ikpere ala. My house. Eh? This is, in fact, you are welcome to my apartment. Come, just come. Just come. Hmm? Come, come, come. Look, you enjoy this place. It's fine, don't look at it like that, but it's fine. Look, here we have the kitchen. Eh? See gas. See, in fact, everything you can find is in this house. So me, I'm cooking with gas now. Uh-huh. If, in fact, anything you need is here. Eh? You even get this light. That's fine, though. It don't spoil. No, no, it's not spoiled. That's how they made it, oh. Come, let me take you inside. I don become Lagos girl. No, no, no wahala. We'll come. Come inside. Hmm? You're welcome. Yeah. So I go dey cook for gas now. Come, come, no wahala. Come, eh? Come, come, come. Gas dey cook. Mama, this one wey you call me, sir, just say no problem. Sir, sir. Plenty problem dey o. Sir, sir. Na your brother o. Na your brother Benson don start again o. You know say that girl wey dey with am for Lagos, say that one don go. Yes. He come come village here. Come carry the one wey pass Akpuruka. Are you serious? Yes. Come put for inside room with am. That girl wey dem dey call Ada. When e be say she no get mannerism for this village, everybody know say no mannerism for her body at all. Na him Benson come carry put for body o. Brother Benson. Yes o. Why Brother Benson dey do like this? Why Brother Benson dey do like this? After wetin happen for Lagos, mommy. The one wey we face for Lagos, we face am finish. Brother Benson still come back for this town, still come dey do this kind thing. Mommy, why Brother Benson go do this kind thing? Eh? Eh? Mommy, wetin we go do now? This kind thing no go happen o. Eh, e no go happen o. Sir, that's why I say make I call you, because I trust you. So you go do something. Hey! Mommy, wetin we do? Make I call John. Make I call John. We go go throw am out. We go go throw am out. Good. Hello? Hello? John? John? Na Sese. Abeg, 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 I dey with my mommy. Meet me for junction. Meet me for junction. I go meet you there. Na, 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 na. Meet me for junction. Wait for me for junction. Mommy, make we go. Mommy, make we go to John. Make we go there. You don tey wey I plait person hair o. But I can plait your own, eh? I like it. Now how do you take this plait? How can you plait my hair when it's like that? It's too rough for you to plait. No, don't worry. Me, I go, e go smooth am for my hand. Oh, yeah, na today, today. You must come out. Mama, wait, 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 wait. Brother, huh? Brother, I don tell you, this girl no better for you. Yes. Mama don talk am say this girl no good for you. Yes. Don't you comot this girl for your life o. Yes. You want better for you. You no know me before. Na me be your now. I go punch you. I go punch you. Idiot. Baba. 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 Hey! From enjoyment, person wan enter sorrow. Hey! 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 Wetin make you come back? Oh, sis, I really don't like what you're doing. Eh? I don't like what you're doing. Come on, sis. See, you don't have to stay away from love forever. I'm not staying away from love forever. Okay? Sis, you need to see this guy we met yesterday. God, the guy is just too perfect for you, believe me. Sis, I don't understand you. Are you saying you're not going to date anymore? I'm not saying that I'm giving up on love. But I've learned my lessons. And I realized that no man or woman should go about chasing love. When you do, you get vulnerable. And when you're vulnerable, you easily get hurt. What? Darling, what I'm saying is that I will find love. I will let love find me in its own time. For now, I'm young, I'm beautiful. I'll just have fun. So what are you saying in essence, sis? Sis? I don't like what you just said now. Like, seriously, I don't like it.